Bueno, ha upévango justamente Lidia Mariana ko iko'ẽta py'ánte peteĩ también lo que es la mba'asy aja. Iko'ẽ peteĩ no cháto oime upe oĩ radio ñandutípe atyváina ka'aru. Ha upéva ojagarra imemby ha odipara hese oho. He'i jambái que mil me corre con revólver me quiere matar he'i. He'i. Uperdete la isentido. Ha oho ha upéva tu che renói hikuái amo. Ha aju aju che ajupa hese óga Fernando de la Amor. Ha ¿Qué te pasa Gilla? Ha'éngo Gilla ndéi jegua. ¿Para qué vos me querés matar con, con revólver y ahora vas a negar? He'i che. Ha upéi aru la doctor, aru la doctor ha omombe'u chéve la hasy la upereha la imba'e. Mba'éicha tio héra va'ekue pe doctor upéva. Upévango Doctor Secla. Tía Mariana hasy va'ekue anga pyha ogueraha amo la iñestancia kuéra tía estancia amo 25 de diciembre. 25 de diciembre lado, estancia Laguna héra va'ekue. Ha upéva tuvo la kuñakarai ou ñakãku otro omano la iména ha ñakãku otro ha ovende la estancia ha opyta perõ Ha upépe? Ojogua la irecreación porque leía la hasýrõ guare. Y 65, 66. 75, 75. Oime la ñande reity, pe amo ka'aguy po'ípe, ha techa va'ekue kapi'ípe ha ipiro'ysã asy. Ijerére umi yvoty, ndejoguaha memetéva, ha oime ku'i porãitéva, rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko, katuete pype revy'áta, mba'éichaiko che aháta, aiko che año rei. Rehótamante avei, che rayhúrõ añetehápe, jaikóne tory vy'ápe, ñane año mokõimi. Jahána upépe jaiko che amo oñondivemi, ñane año mokõi jaikóta, ndevete ijapopy va'ekue peteĩ óga kapi'ípe ojetecha va'ekue. Ko'a rupi ko heta mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ku oipotáva jajei ojehegui. Hi'ãgui chupe ombyai pe mborayhu iporãitéva, ñande po jajaiguetéva, ndikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ku Adán ha Eva, ha'ekuéra ku joiguetéva ikatu ñandéicha peve. Umíva ñande ypykue ou va'ekue mundo pýpe, ko'ág̃a péina hasýpe oĩ la hekoviare. Ha péako resulta de que che este ou la mokõi guyra'i oveve oike jey jey la oguejy la ore ventana reja-re. Ha upéi aju che ko'ág̃a aikohápe aína. Moite kilómetro 10 pe guejy akavagua péicha aju aína nde nde pópe embo embokacha aju kavichu kavichu'i aity ha mba'e oguejy nde. Y bueno, upépe oguejy la mokõi guyra'i ha ou ha oho la ijurúpe la kuatia pehẽngue, cada uno. Ha oguejy la reja-re ha oity upépe ha upéi oho jey. Ha upéi ou jey. Oho, oho hína upéi oho. Ogueru jey mokõi jey la kuatia po'imi ha oguejy pe che ati'y ári etéma oĩ la kotýpe. Ha añatõi chupe péicha ajapo chupe péicha oity upépe amoĩ la che po oity che pópe la la kuatia'i. Ha oho ha'ekuéra. Ha upépe ko he'i pya'e ko alee aikuaa upévango la tía Mariana hasy akue anga pyha ogueraha la iñestancia kua tía estancia amo 25 de diciembre. 25 de diciembre lado estancia Laguna héra akue. Ha upéva tuvo la kuñakarai ou ñakã'aku otro omano la iména ha ñakã'aku otro ha ovende la estancia ha opyta perõ Ha upépe- oiko la irecreación mboyve la hasýrõ guare. Y 65, 66. 75, 76 kue. 66 más o menos. Eh. Sí. Ha che aha'ã la guyra'i ahí pype ha omoñe'ẽ ahí la guyra guyramimi ha. Mokõi guyra'i oikóva oñe'ẽ che róga jerére káda pytũmby. Kuatia mimi ijurupekuéra upépe ndoity ha oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéinte oikéma che kotýpente. Guyra'i mimi oñe'ẽ porãva ha nimbora'e imbo'epyre. Mokõive oguejy pe che aty ári ijurupekuéra la ikuatia. Oma'ẽ ojuehe ha oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Oma'ẽ ojuehe ha oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Pya'éko alee aikuaa hag̃ua la ikuatiápe mba'épa he'i. Primera palabra oĩva ipype péina amondo mokõi guyra'i. Umíva ko hína mokõi mensajero guyra'i estero imbo'epyre. Aipota eju ikatu ovénte ha ko jaikuaáva ofirma hese. Ne paciencia mira che rehe Mariana maraiko che ama nde japura. Ko'ẽrõ ndaháirõ ko'ẽ ambuérõ aháma jajúvo japyta hag̃ua. Ko'ẽrõ ndaháirõ ko'ẽ ambuérõ aháma jajúvo japyta hag̃ua.